Moin, ik bün Niklas Welling, ik kumm ut Lohne. Wi bewirtschaftet en landwirtschaftlichen Bedrief mit Sauenhaltung un Ackerbau. Mit dem Bau ener Biogasanlage in Gemeinschaftsprojekt versöökt wi, de Kreislaufwirtschaft in unsern Bedrief to verbetern. Aver Kreislaufwirtschaft, weet ji överhaupt, wat dat is? Also, ik weet woll, wat Kreislaufwirtschaft is. Kreislaufwirtschaft? Ja, sicher weet ik, wat dat is. Ja, ji weet dat woll, aver ik sall jo dat mal vertellen. Kreislaufwirtschaft, dat heet in usen Fall, dat de Anlage mit Gülle un Mist beschickt warrt. De Mist un Gülle kummt von use Vieh. Zusätzlich warrt de Anlage mit Früchten von use Land beschickt. Aver dat kann Jost jo ok noch mal beter vertellen, ne? Dat is ja usen Anlagenführer hier. Ja, an disse Steed lagert wi unse Bieten, wo wi in Holland seggt. De Bieten, de kummt hier dör den Schredder un denn kummt dat geschredderte Material in unse Biogasanlage. Weet ji Bescheed? So, dat is so 'n richtig moien, feinen Maishopen. Dat Maisballern, dat kennt de meesten ja woll. Un de Mais, de kummt von 't Land ok in de Biogasanlage un warrt verwertet. To de Energie un för de Wärme. So, hier bünt wi jetzt bi use Herzstück von de helen Anlage. So, allens, wat wi in de Anlage kippt hebbt, dor maakt wi 'ne feine Suppe van. So, un denn maakt de Bakterien ut de Suppe Gas. Un dat Gas warrt hier to Stroom un Wärme. Wat 'ne Driete, is dat Ding wier kaputt. Ey, föhr wi mal na baven. Hier baven bün ik. Ja, so. So. Aver um de Sache allens en bisschen effizienter to gestalten, hebbt wi noch mehrere Motoren bi de Buren un in den Dörp sitten. Den Stroom op allen Standorten, de warrt ins Netz einspeist. Un de Wärmte bi de Buren, de warrt för de klenen Bingen bruukt, ne? Dormit de dat moi warm hebbt. Un to den Standort in Dörp, dor föhrt wi jetzt hen. Nu bünt wi op den Standort in Dörp. Von hier ut warrt de Turnhallen, dat gesamte Sportgelände sowie de Grundschole un de Realschole mit Wärme versorgt. Ne, dat de Lehrers un de Kinners ok en warmen Nest hebbt in de Schooltiet. Ik sall mal even kieken, of noch allens löppt. De Gärreste, de in de Biogasanlage overblifft, de brengt wi nu wier op de Felder ut un dor kann de Mais denn wier van wassen. So, nu weet ok ji en bietken Bescheed, wat Kreislaufwirtschaft op usen Bedrief in Verbindung mit de Biogasanlage hett. Un wenn ji noch Fragen hebbt, ne, denn haalt de Buren eenfach von de Arbeit af, de wüllt woll proten.